Ama ko lah, si Jon ko lah ka. Ndak ado nan manyakik dalam panganai. Hah? Lah jam bara ari ka? Alun juo tibo di lokasi ko lai. Kecek awak nyo nan dulu tibo, awak lo nan dulu padonyo tibo. Ko awak senior eh, nyo harago eh awak. Oh, kalau model ko eh, dipadian model ko ngah, mingkek-mingkek barang lain. Iyolah. Dek awak dek lai senior. Eh, tuo padonyo. Ah, caliak kenta lu. Oh, lah salah mandarat. Agak bageser ka balakang saketek. Ah, ndak. Lalok je si Jon ka baru ah. Jon. Jago lah, Jon. Oh, Jon. Jan lalok dipabanyak, Dik. Jagolah, Dik. Ang ka banaiak pangkat, ang ka indak. Jagolah lai. Jon. Kama lo ko lah cako. Batanggak lo ko lah, ko lah. Dak ado dalam panganai. Lima mandarat ko. Salah mandarat ko dah. Awak. Tunggu baru, baru dah. Baru ka baru jo kecek ang. Lamo dah nunggu deh. Oh, ngecek jo ang lai. Cuba, ka manga awak? Ka manga, ka manga jo ang. Ka naiak pangkat ka indak? Iyo lah dah. Lamo lah dah angek pakai baju ko taruih. Angga rumah muncuang ka indak. Panek dah manunggu ang jak cako ka. Yo, lamak lalok mo dah. Malum lah ari musim angin. Ah, lalok, lalok nak ang pakak-pakak nak. Indak ado pakak, indak, lamak lalok mah. Nah, batampek kaki dia. Nak kena oleh lah. Yo. Mantap. Apo ngana maso tu kini? Tapi ka manga ko nyo kunyo sudah cakau lah. Kini alah lah siap mangka denai pangkek ah. Siap. Kini, kalau iyo ang siap ka denai pangkek, ayo bauji ang lu nah. Ka bates ang lu nah lah. Iyo dah. Ko den dari lubuak ati den mangecek ka ang ah. Lah. Tu kalau lulus, mereka boleh kau dah naiak pangkek mah kau. Kalau lulus lah. Naiak pangkek mau. Naiak pangkek ya. Janji dah lah. Janji. Caro tes nan ka den agiah ka, kini nyo pai manakuian urang. Barasil lah manakuian urang, di sinan kandak ang den agiah. Jadi, jadi. Jadi. Indak kau, bah. Lai tanah solah. Mantap mang kini. Nah, jadi dah. Masalah lokasi manakuian urang, banyak nan mangecek ang pai lah lai. Pai mah lah. Saba sudah jadi senior urang nyo. Mudah-mudahan lah barasilnyo mangarajoan urang. Siko mangkal muai. Ha? Untuak ado urang lalu kau. Naiak pangkek wak. A few moments later. Deh. Lamo siko ah. Dak juo ado urang lalu. Ka pagi lo ari baliak. Dak juo nampak mangsa. Tunggu ju lah agak sabanta lai lu. Sa dek pangkek ka naiak, bialah basaba awak. A few inches later. Ndak juo ado baurak lai. Lah lamo den manunggu siko. Ui, harus main skill lamo. Yo indak bisa lah. Rancak ditakuik-takuik sudin ni sudah agak. Bia den lalu ai. Takut, takut, tolong, tolong, takut. Pasti kanai alu aja dek. Tarang dinyo ko. Tidak lah barasil caknyo. Jadi baliak tampeknyo baliak kek. Dih, lamo leh kama ko lah, ya kah? Lah ka subuah lo ari lai. Ko lah barasil leh mangaji urang ko lah. Mudah-mudahan lah barasil leh. Lamo nai pakai plastik tu igo adinyo. Ah, sabanta lo den manyabuik ah. Bah, kalau den caliak-caliak wajah, ko lai barasil lah bantu. Ha? Ailah. Alah, kanjaknyo. Bantuak-bantuak anak jawi sudah dijilek induak ceria mungkuangnyo. Mau barasil. Lai barasil lah. Ai. Iyolah. Bujua lah, kalau lai barasil lah. Bararti iyo ka naiak jo pangkat lah. Jadi, cako nak. Iyo. Balai. Bilo ko dah kantai. Nan kini den tuka kostum ang lai yo. Kalau jaleh dang tu dia. Jago kepercayaan den ka, yo. Aku lah nanya lagi ni ka awak, aku. Harus rajin-rajin nak manakuin urang, jan maleh-maleh juo. Oh. Indak daftar sampai den lo manyago nak baliak ndak? Eleh dang deh. Kecen pucuk ngidam ko lah awak ka. Itulah, lah baa lah raso sanang ati den kini ni, Jang. Biak kahit, didet kahit lo. Bapangan ambo dah.